Bienvenido a este canal. Pues ya terminamos de levantar casi todo el maíz. Ya no me faltan unas gavillas que están hasta el fondo. Se ven dos carreras, pero ya realmente se retiró todo el maíz. Pero pues tuvimos que, con la camioneta no pudimos. Era bastante maízito, a pesar de que fueron dos surcos. Y pues aquí está el poderoso. Tuvimos que sacar la artillería pesada con la carcachita. Y pues fue la sensación. Aunque parece poco maíz, pero le dimos buen susto. Acompáñenme a ver el video.